Sraith Pictiúr a cuaig. Caillte sna Sléibhte. Maidin de daonig a bhí ann. Bhí grúpa gosóga ag siúl faoin tua. Tar éis tamhail, thosaigh an aimsir ag athrú. Chonaic siad ceo ar bhór an tléibhe. Cheap Seán go raibh an ceo don séireach. Bhairtig ceannar an grúpa nach raibh sé uafásach. Lean an grúpa ar aig. Díag ar níag, thosaigh an aimsir ag dul in olcas. Tar éis tamhail, stop Liam agus Ronan. Thosaigh siad ag caint faoin gheo. Bhí siad an mhúrtha faoi. Dúirt Liam go raibh an ceo ag éirí níos trime. Dimigh an grúpa ar aghaidh gan Liam agus Ronan. Nuair a d'éach siad ina dimple, bhí an grúpa i bhfad chun tosaigh orthu. Dúirt Liam go gcaithfeadh siad brostú. Bhí eagla air go gcailfear iad. Brostaigh siad orthu. Bhí an ceo ag éirí i bhfad níos trime anois. Tar éis tamhail, chaill an grúpa rairc na súil ar Liam agus Ronan. Ghil é siad amach acu in ard an gcathe. Ní mhór siad aon ragra ón mert. Rug pól ar an bhonn póca láthireach. Chuir sé gléach ar na seirbhísí éagandála. Thug sé gach eolas don duine a dreagar an fón. I gceann fiche nóméad, thuala siad tar an helicóptair. Tháinig an teirbhís tarrthála i gcabhair orthu. Thosaigh siad ag cuardach ar thaobh an tléibhe. Ní raibh fada gur aimsigh siad Ronan agus Liam. Ordaíodh an bheirt ar bord an helicóptair. Tugadh go dtí an ospidéal iad ar eagla na hagala. Cúpla lá in dhiaidh sin, bhuail siad le chéile ag glubhiach na ngasóg. Dúirt Pól go raibh áthas air go raibh gachta na sláán sábháilte. Dálaim siad ceacht thábhachtach an lá sin. Ní racha siad a siúl sna sléibhte ar lá ceobhar arís. Mar a d'éar an seanacal, ní féidir ceann críanna a chur ar ghuaill an óg.